Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, wala ka. Ato na tulo asay mga. Grabe maka-wish. Ano ang birthday celebrate? Wala Nasa man. kusina. Ha? Kusina. Ay, asa sila? Ali. Ayo. Wala sila. Nanagaas. Ay! Happy birthday to you. Alakwan kayo, naligo kayo. Natulog ka? Oh, wala namin nakaputos. Namin kaputos. Uy! Lala pa My yun. birthday gift. Happy birthday, Ma'am Gus. My birthday gift. Birthday gift hanger. Nakatulog na mo? Bea. Sorry kayo, nadugoy yan, miss. Wow, natin? Wow, nalang may Christmas. Kasi gamay nga, bedaghan magkakaganda. Ma'am Gus. Ma'am Gus, ano kagaganda? Bea. Tilapia. Tilapia mo ni. Dagan magkakaganda. Uy, daghan na lagi mo ganda. Lagi. Tilapia ganun eh. Ika gamay ra. Uy, daghan nagkaganda. Hindi. Lagi, dami kita ko. Ganun ka mo, chapsoy? Oh, daghan pansin ko. Nag-ihaw ka sa palay? Pansin. Wala. Dire na ko eh. Wala no. Wala no. Ha? Ha? Mula gini, uli-uli kong dadalay kay gabahan na magsugod sa kuta. Nag-shower ang buwan. Sinihan. Ang sinihan ba? Nag-shower. Sa? Si Gigi. Pagkita kong live. Kami, ano yung palibutan, no? Ay, Okay naman. Ano na? nara. Mukha lang. That's lang. Okay, ay, okay. Bangko. Grabe na mo bangko. Ay, magtindog na lang. Ayaw na magbuhat lang. Okay na, dito, likod na dito. Likod din. O, paano sa kandaw? Tugas sa baka. Sige, sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, wala ka isulat, Ma'am Gold. Wish ah, wish. Wish. Yay! Happy birthday. 36? 37? Sakto hindi ka, 37. Ano, lagi ko 37. I told you. Tilapia natin. Dire si Balay. Napa, yun ka, nahubsan na to. Oo na, last na kaya. Ay, maong. Pero pertinda po ah. Tapos natin. Gaya ko, gaya ko, yun. Bisaya nga, Gaya bisaya. ko, tungkol ba? So, anong manok? Manok ako, manok.